Prezidente Konsellu Administrasaun Eletrisidade de Timor-Leste, Empreza Públiku, Paulo da Silva dehan, durante ne'e eletrisidade kontinua mate-lakan, tanba populasaun barak sei halo ligasaun ilegál. Tuirmai, ita rona nia deklarasaun. Problema duni, ita públiku hatene, ida-ne'e ha'u labele, saida, labele dehan lae, loos duni, ita enfrenta problema barak ke loroloron. Sin. Iha kauza barak, iha problema fukun barak, ke kontribui ba iha ahi mate ne'e. Ida ita-nia fasilidades, infraestruturas ne'ebé ezistente, problema uitoan ho sasán sira-nia kualidade, no mós ho sasán sira-nia uitoan. Ne'e ida. Segundu, ita liña distribuisaun sira, infraestrutura ne'e, ke ai barak ke agora aas i baku ona ita-nia infraestrutura ne'e rasik. I terseiru, por ezemplu, hanesan asesóriu sira ne'ebé aat, no mós hanesan trafo sira ne'ebé dala ruma rebenta, ne'e kauza mós husi ligasaun barak ke EDTL la hatene, to'o ikus ligasaun ilegál barak. I halo kapasidade ne'e liu tiha fila fali ita-nia trafo sira ne'ebé monta iha komunidade sira-nia leet. Entaun, problema barak akontese. I ita presiza, ba oin, ita presiza halo planu sistemátiku ida, ke ha'u orienta ona tékniku sira, ha'u prepara planu para ita halo inspesaun rotina semana-semana, atu lori haree feeder hotu-hotu, i para ita bele haree oinsá mak hadi'a.